Presencia pa gradici bo di a lanta nos y bendiciona nos cu un dia nobo. Den bo presencia nos ke ta pasobra den bo presencia nos tin goso, pleno goso, o Dios. Den bo presencia nos curason, Señor, nos alma, o Dios, tin refresco. Paso abo ta e Dios, e Dios ku ta skucha nos for di shelu, e Dios ku ta inkliná su mes na nos. I nos tin delisia, nos tin goso, Señor. Ku ora nos ta den bo presensia, e pas ku abo so por duna nos ta risibié. I asina nos ta drenta nos dia, Señor. Ku e pas ku abo ta ofresé nos, ku e pas ku bo ta bendishoná nos kuné, i ku miserikòrdia ku bo tin pa nos kada unu, o Dios, bo ta duna nos. I Tata Santu, nos ta halsa bo i glorifiká bo, pasobra abo ta e Dios berdadero, abo ta e Dios ku nos kurason ta anhelá riba dje. Abo ta e Dios ku nos ta habri nos kurason i pidi bo, Señor, pa bo drenta, drenta i habitá nos kurason, ku asina abo por guia nos pasonan, Señor, ku asina abo por sostené nos riba e kaminda di hustisia, ku asina, o Señor, Nos por hasi bo boluntat, o Dios. Tata Santu, awe mainta mi ta pidi bo, Señor, pa bo bendishoná kada oyente ku ta den sintonia di Radio Delta. Mi ta pidi bo, o Dios, pa bo bendishoná nos pastornan i nan kas di famia. Mi ta pidi bo, Señor, pa bo bendishoná tur esnan ku ta traha den kuido, Señor, i tur e kasnan di kuido, Señor, tur e institutonan, Señor. Pa bo Spiritu Santu pasa den nan pa laba, limpia i purifiká nan, Señor, ku asina tur e habitantenan di e institutonan aki, tur e enfermonan, Señor, por biba den un instituto purifiká. Señor, extendé bo mannan riba tur e enfermo, tur esunnan ku ta sufriendo kibrante di salú riba e dia aki, Señor. Apesar di tur kos, abo sabi di bendishoná nos ku un dia nobo, ku asina nos por tin speransa. Ku asina enfermonan por tin speransa, Señor, promé ku dia ki pasa bai, ku lo bo hasi un milager den nan bida, o Dios, i lanta nan for di e kama di malesa kaminda nan ta. Tata Santu Jehova Dios den shelu, abo konosé tur e almanan ku ta riba kaminda kaba, sea pa skol, pa trabou, esnan ku a baha warda, nos shofernan di bus ku ta transportando e almanan aki pa nan destinonan, Señor. Pa Bo, o Dios, kuida pa tur e almanan aki ku asina tur por yega nan destinonan sano i salvo. I kuida pa nos shofernan di bus ku despues di nan empleo, Señor, Nan por regresá nan kas sano i salvo i uni nan mes ku nan famianan. Tata Santu, bo ta un Dios maravioso i nos ke gradisí bo, yama bo danki pa esaki. Danki ku ta bo ta nos Dios, ku no tin niun otro ku por igualá bo den nos bida, Señor. Bendishoná kada huérfano, bendishoná kada biuda, o Dios, manera abo so por. Danki nos yama bo di ta skucha nos for di shelu. I tur esaki, tur nos gradisimentu ta den e nòmber di bo Yu, Cristo Hesus, Señor. Amen, amen, amen. Danki Señor, danki o Dios. Oyentenan bon dia. Un felis meinta. Un meinta bendishoná pa kada oyente ku ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Awe meinta nos oyentenan su sirbidor ta kinanan. Kenneth Gomez, un danki pa e espasio ku mi ta haña pa drenta den nos oyentenan su kas i tambe nos ruman Rafa tambe t'ei, ku Dios por bendishoná Rafa pa e trabou ku e ta hasi ku asina nos por ta riba internet. Pa tur esnan ku ke subi Facebook òf YouTube por sintonisá nos. Un meinta ta sumamente bendishoná, un dia bendishoná ku Señor a bendishoná nos kuné i nos tin ku gradisí Señor pa esaki, pa su grandesa, su fieldat, su amor ke tin pa nos ku awe e ta lanta nos i bendishoná nos ku un dia nobo. Un dia ku nos por keda mira na dje sabiendo ku fo'i ora el a lanta nos ku e lo bai perkurá pa nos tambe durante di e dia aki. Manera nos wak Salmo 86 versíkulo 5 e ta bisa pasobra abo, Señor, abo ta bon i kla pa pordoná. i abundante den miserikòrdia pa tur esnan ku ta sklama na bo. Skucha nos orashon, skucha mi orashon, o Señor, i paga atenshon na e bos di mi suplikanan. Den e dia di mi angustia lo mi sklama na bo, Pasobra abo lo kontestá mi. Sí, Señor lo kontestá nos, paso E ta fiel. E ta primintí ku ora nos bin serka dje den orashon, ku E ta skucha nos for di shelu, for di Su santuario. E ta primintí ku ora nos busk'é, E lo laga nos hañ'é tambe. El a primintí di ta huntu ku nos te na fin, kerido oyentenan. El a primintí di supli den nos nesesidatnan. Pues, awe meinta ku bo a lanta, por ta bo ta pasando den momentunan difísil, kerido oyente. Por ta bo no tin un pan den bo kas di famia, pero mi ke bisa bo, Pa bo tene kurashi. Pa bo keda mira na Señor, pa bo aserk'é den bo orashon. Pa bo tin un enkuentro kuné i mira kon e lo bendishoná bo promé ku e dia aki pasa bai. Ku e lo supli den bo nesesidatnan. Di un forma òf otro e lo supli den bo nesesidatnan. E lo bendishoná bo kas di famia. Ku asina bo por konta di su grandesa na otronan. Ku asina bo por enkurashá otronan oyente pa nan tambe akudí serka Señor ku nan karga. Paso esei tambe ta primintí nos. Pa nos tira nos karganan riba dje i e lo perkurá pa nos. Pues, no deskurashá. No laga e situashon ku bo ta den deskurashá bo, kerido oyente. Sa ku nos tin un Señor Todopoderoso, un Señor grandi, un Señor mahestuoso i su obranan ta grandi. Su obranan ta grandi i su grasia ta sufisientemente pa nos kada unu. Tur ku ta kere den su grandesa, tur ku ta konfia den dje, lo ta bendishoná. Paso e lo no laga nos kara na bèrgwensa. Manera el a primintí, e no ta laga nos desampará, oyente. Mi sa ku tin oyentenan ta pasando momentunan difísil, pero no pèrdè speransa. Akudí serka nos Tata Selestial. Akudí serka dje ku bo petishon, ku bo karga. Kont'é bo situashon, paso e ta skucha bo. Manera el a primintí ku e ta skucha nos ora nos bin serka dje, asina den tur su fieldat i bondat e ta skucha bo oyente i e lo kontestá bo tambe. E lo no laga bo den e situashon penoso ku por ta bo ta pasando aden. So, e Dios aki nos ta sirbi, e Jehova Dios di shelunan, e Dios di ehersitonan, e Dios, e Alfa Omega, origen i fin. E ta nos Dios, e Dios ku nos tur ta anhelá na dje di un dia nos por wak-e kara kara. Ku Dios bendishoná kada oyente di Bemehinta aki. Ku por ta pasando momentunan difísil. I sa manera Dios a permití nos ku e ta inkliná su mes na nos, e ta inkliná su orea na nos, e ta kontestá nos pasobra E tin kompashon i e ta miserikordioso pa tur esnan ku ta afligí, tur esnan ku ta abatí, tur esnan ku ta di spiritu kibrá. I manera e ta primintí tambe ku e ta biba den santidat, den e lugá selestial ku ta inalkansabel pa nos, pero e ta huntu ku tur esnan abatí di spiritu kibrá. Pasobra e mes lo rebibá nos spiritu, e mes lo restorá nos kurason kibrá. Kerido oyente, Nos Dios ta maravioso. Nos Dios ta bondadoso i nos Dios ta todopoderoso. E Dios aki nos ta sirbi i riba dje nos ta yama, riba dje nos ta sklama di dia i nochi. Kont'é di nos difikultatnan i esnan ku no ta pasando den momentonan difísil ta gradisié kontinuamente. Pasobra nos Dios ta ferwagt di nos kada unu ku nos ta gradisié. Ku nos ta mele danki bou di tur sirkunstansia, sea nos ta pasando momentonan ferfelu, sea nos ta Nos ta bon ku nos no tin falta di nada. Keda gradisiele pasobra esei ta spera di nos tambe pa nos keda yam'ele danki, danki i danki. E manera ta bisa nos tambe pa no preokupá pa nada, pero pa nos bin ku nos petishonnan i supliká den orashon serka dje. Ku asina e pas ku ta surpasá tur komprendementu nos lo risibí Esaki di nos bon Dios. Oyentenan, ta p'esei nos ta glorifiká su santu nòmber. O Señor di nos Dios, bo ta un Dios bendishoná, Señor. Bo ta grandi i maravioso. Ta p'esei, Señor, nos ta keda glorifiká bo santu nòmber. Nos ta halsá bo, Señor, pasobra abo ta digno di ser halsá. Abo ta digno di ser glorifiká. Abo e úniko Dios bibu ku nos por papia kuné i ku ta skucha nos i ku ta kontestá nos tambe den tur bo fieldat i grandesa. Danki Señor, mi ta yama bo i mi ta pidi bo pa bo bendiciona cada oyente cu ta den sintonia, o Dios, i asina Señor nan por sinti bo presencia den nan bida. Tur esaki nos ta pidi den e nomber di bo Yu Cristo Jesus Señor. Amen, amen, amen. Asina oyentenan. Sí, nos ta babi nos liña, kerido oyentenan, ku ta tres bia ocho sero dos sero sero, nos liña di orashon den studio. Hende ta para mira por Hesus nos Rey ta bin. E Rey ta bini, e Rey ta bini, mi a tende trompet sona. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia mi ruman. Bon dia, felis dia. Bon e señora Crisia tambe. Awe mi kier a manda un bendicion pa Edison Petronilia cu a cumpli un aña mas di bida. E ta e felicitacion di su mama Shomi Camila Davelaar y tambe su yu Vanessa, su nietu Liam y tambe tur su famianan. Anto esei tambe mi ta pidi un orashon awe pa mi tres yunan, mi sinku ñetunan, mi rumannan na Hulanda plus Kòrsou, subrinanan na Hulanda plus Kòrsou, prima i primanan na Hulanda plus Kòrsou, mi dos tantanan i un tio ku mi tin, tur mi famia. I tambe mi ta pidi pa iglesia di Jan Luis, Dominguito, Ku Saracir, tur e tres iglesianan i tambe tur e otro iglesianan rònt Kòrsou. Anto tambe p'e mensahenan ku nos haña di djaluna te kontra djadumingu. Seka Amen. e rumannan ku ta hasi e predikashon. I tambe mi ta pidi pa mi hende grandinan, pasobra nan ta hopi, anto awe mi por bisa tur su nòmber. Ta Imelda i Leo Berkery, Ligia Castillo, señora Flemmy Muller i tambe pa Meredith Emerenciana, mama Emma Nivelak i yunan i nietunan i bisnietunan. I tambe mi ta pidi pa Señora Guandes, señora Shirley Daniels tambe. Nan ta masha hopi ruman. Ruman por hasi orashon. Nan mes ta komponé ku mi por bisa tantu nòmber asina na radio hoki. Ruman por hasi orashon pa nan pa mi. Nos ta hasi orashon pa nan, mi ruman. Pa mi tambe, pa mi tres yunan tambe, mi sinku ñetunan. Mi ta skucha na radio. Amen. Danki ruman. Danki, tengamos un felis dia, mi ruman. Pa ruman tambe. O Señor Jehová Dios, nos Tata den cielo, Bo scucha nos ruman aki, Señor. Bo scucha su peticion, o Dios. Y mi ta uni cune riba e meinta aki, pidiendo Bo, Señor, pa Bo bendiciona cada un dje nombernan keda presenta Bo. Esnan ku e no a presentá bo pero ku ta den su mente, den su kurason. Bendishoná kada un ku bo pas, e pas ku ta surpasá tur komprendementu, e pas di shelu ku abo so por duna. I supli, o Señor, den nesesidat, si akaso entre nan tin ku ta den nesesidat, o Dios. Bendiciona cas di nos ruman Dalila aki, su yunan, nietonan, Señor, di un forma special. Y danki nos yama Bo di ta scucha nos for di cielo, den e nomber di Bo Yu Cristo Jesus, Señor. Amen, amen, amen. Awe mainta tambe nos ke manda un bendishon spesial pa Nigioli, Nigioli Gomez, ku ta di fiesta awe. Ku Dios por sigui bendishoná bo ku hopi aña mas di bida i salú, Nigioli. Bo ta haña felisitashon di bo mama, bo tata, bo rumannan, bo tanchinan, tionan, tur ta manda felisitá bo. Ku pas di Dios keda riba bo, ku Señor por duna su angelnan enkargo tokante bo pa protehá bo den bo kamindanan. Es que soy tan pequeño que al tu tocar. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Bon dia Kenneth, Bon Dios dia. bendiciona Kenneth tambe Amen y hermano. tur oyentenan, danki p'e programa, danki di te, danki p'e meditacion tambe. Mi ta yama Señor masha danki mes pa bida, gracia y misericordia, danki Señor cu nos tur a lanta awe, Danki Señor y ta nos Dios tambe. Danki Señor p'e programa. Danki tambe cu Señor a restaura tambe e canal aki di comunicacion cu nos por papia y comparti di dje. Danki Señor. Bendiciona Dòkter Aisha Licenia tambe. Bendiciona tur e aparatonan cu caminda Dios su palabra ta ser transmiti cu Señor por proteha nan tambe. Un bendicion pa cada oyente tambe. Dios bendiciona Kenneth su cas di famia, tur Kenneth su Amen. ser kerinan. Tambe un bendicion hopi special pa Clivia. Kenneth e siman aki m'a corda masha riba dje pasobra mi a maya un inspiracion pa mi bay lesa e Bijbel anto mi di mi ta bay pone mi ke bay haci un inventarisacion di tur e reynan cu tabatin. Kaminda nan pidi pa rei, anto einan m'a bin haña un un mensahe loke e Señor ta splika, pero mi ta warda dia Clivia t'ei pa mi kompartí esei. Kaminda mi di semper Clivia ta papia di humildat, humildat, anto ei den nan m'a bin topa dikon Señor ke pa nos ta humilde, pero esei ta coming soon. Dia sul no e ruman muhé Clivia t'ei, ora ei pa mi trese dilanti pasobra e kos a bendishoná mi masha tantu mes. Mi ke ama Señor danki tambe pa tur mi rumannan den Cristo, ruman den espiritu, ruman den religion, esnan ku Dios a duna mi, mi ta ama Señor masha, masha danki pa nan. Mi ta apresia masha ora Señor duna bo amistad i rumannan, bo ta bisa sea bini Señor, un ta loke esnan ku ami mes a skohe, mi ta ama Señor hopi danki pa nan. Mi ta ser hopi bendishoná pa nan tambe. Dios bendishoná nan, proteha nan, kuida di nan. Mi ta pidi Señor un bendishon spesial tambe pa Edson. Edson, Dios bendishoná bo, protehá bo i tur esnan den bo alrededor tambe. Perseverá den Cristo. Señor ta Señor i no laga Señor pa nada otro, sa Dios p'ei Señor ta Señor mes i Señor lo tuma enkargo di tur bo asuntunan si bo konfia den dje. Mi ta pidi Señor tambe un bendicion pa Xiomara y Lando y tur cu Señor a confia nan cune. Un bendicion tambe mi ta pidi Señor pa Pastor Francisca, su casa Enid y nan yunan. Un pastor tambe pa Pai y Senia, Henry y Mirugia. Tambe Señor bendiciona Johnny Lacker y Lisha y nan yunan. Tene misericordia di Johnny, Señor. Abo conoce siervo y di bo. Bo sa tur su nesesidatnan, Señor. Pone bo man sanador, mantene bo man riba dje tambe den nomber di Sí, Cristo Señor. Jesus. Señor, un bendicion tambe pa tur e rumannan cu ta den e programa E Ora di Poder di Dios, di e Unico Dios, tur e meintanan. Mi ta pidi, Señor, cu encarga su mes cu nan cas di famia, hala nan famia tambe cerca, Señor, pa nan tambe por tin bida eterno. Mi ta pidi, Señor, tambe un bendicion pa Mama Rita di Boná, Su yunan, ñetunan, Señor, hala nan tambe serka. Un bendishon pa Lelia tambe, su yu i ñetunan, hala nan serka, Señor. Danki Oh, pa sí, tur e Señor. orashon, e petishon di nan tur tambe. Danki pa tur e petishon di tur e oyentenan tambe, Señor. Kòrda tambe riba nos ruman Vivian Martha i su famianan, tambe nos ruman Kunze, manera e ta pidi, pone bo man sanador riba su kasá, Señor. Laba, limpia, purifiká su wowonan, Señor, i hasi loke ku mester ser hasi. Mi ta pidi, Señor, un bendishon tambe, un konsuelo pa nos ruman hòmber Papi Asprit i su kasá, sin ku pèrdida di nan yu. Señor, bendishoná nan, enkargá bo mes di nan, yena nan te nan basha over, pa nan no sinti su ousensia, pero pa nan por sinti su presensia. Mi ta pidi, Señor, tambe, Señor, ku a rei man sanador tambe serka tur esnan na Bethesda, Kada un dje departamentunan, Señor, tuma kontrol di tur e pashèntnan, pero kòrda tambe laga bo plan por yega serka tur e trahadónan, Señor, i esnan ku ta den e kousa kaba, hiba nan den profundidatnan, mas profundidat ku bo, kòrda riba Shirley La Cruz tambe, tur esnan na CMC, tur esnan den otro kasnan di kuido, tambe kasnan di ansiano, tur ku ta den instituto, Señor, ku ta dependé di bo, kòrda riba kada un di nan. Anto awe mi ke pidi ruman Kenneth un Protekshon spesial tambe ku guia di Spiritu Santu pa mi a skucha un programa kaminda tin hendenan ta bin dilanti, vooral hende muhé. Tin un fenomeno nobo na Kòrsou kaminda hendenan ta drenta den kas di hende. Nan no ta kibra drenta ku bo ta bisa ta tin ladronisia, pero tin hende ta gewoon drenta den kas, anto nan ta kohe porta kos di nesesidat. Tambe tin kasnan di un. Mi ta menciona e nomber, pero tin casnan cu ta ser provee di gobierno tambe caminda tin hendenan cu tin yabinan cu ta pas pa otro cas. Ke mende tin bisiñanan cu sa esey, anto bo tin hende ta drenta gewoon den cas por ta di bisiña of di un otro cu tin e mesun casnan ey, anto nan ta coge cosnan di necesidad cu bo por bisa cu nan a horta. Mi ta kere esei ta un fenomeno nobo ku por ta si nan ser gará e ta difísil pa nan por bai será pasobra di ladronisia. So bo ta bisa nan a kue, ke mi por ta nan ta kue habon. Diferente hende grandi ta bisa mi si nan a kue habon, nan ta kue vitamina, kue karni, kosnan ku tin den e kas. Pero laga e kas nechi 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 ku apenas bo ta ripara ku nan a drenta den kas. Ke gou nan ta habri drenta Masha lihé mes ku e kosnan sali bai i laga e kas nèchi nèchi por ta un porta ta keda abrí, por ta nan lubidá òf nan ta sera gewoon e kas sali bai. Ke mi anto tin hende ta biba ku hopi hopi miedu. Ta mi programa di un dia e radio kita fo'i aire m'a tende na un otro emisora kaminda hende a disidí ke ta bai den studio bai kompartí esei. Anto mi ta pidi Señor pa e hende muhénan ku ta biba nan so hende grandi ku Señor por protehá nan. Un bendishon tambe mi ta pidi pa Zenaida. Zenaida, danki. Awor ku bo ta ankra den Kristu, Señor lo bai hasi milagernan, kosnan grandi pa bo. Danki pa e Amen. oportunidat. Mi ta pidi Señor pa kambia mi, hasi mi persona ke tin destiná pa mi ta. Felis dia. Danki pa e oportunidat. Danki mi ruman, danki pa yama. Si, nos tin un pueblo den nesesidat, sigur sigur ku Nan ta buska tur manera pa nan supli nan nesesidatnan. Ke ta korekto tur otro un kos, pero e pueblo ku hamber ta buska tur manera pa e kome. Anto nos, ku nos por, nos tin ku yuda e personanan aki. E kaminda nos por, nos tin ku saka un man pa e personanan aki. Oyente bon dia, Dios bendiciona bo, bo ta den aire. Good morning my brother Gomez. Good morning my dear sister. God bless my brother Gomez and Amen. bless your family in Jesus name no other name. Tata den shelu bo yu ta bini dilanti bo trono ku frankesa ku fe Tata Tata awe mainta Señor. Tata mi ta pidi bo awe mainta basha un bendicion riba Curaçao. Asi Tata mi ta Señor. pone Curaçao dilanti bo trono Señor. Mi ta pone tur e yunan dilanti bo trono Señor. Tata mi ta pidi bo bo man poderoso ta riba kada un di bo yunan tur esunnan ta malu tur esunnan ta bon tambe Señor. O Tata mi ta pidi bo abo ta nos proteccion. Ta bo ta tur cos, Tata. Tata sin Dios ta un mainta. No sa nada, Tata. Ta bo lanta nos, abri nos wowonan, pa nos por mira un dia nobo, Tata. Tata bendicion e siman aki. Nos a pidi bo, Tata, bo man poderoso ta riba cada peticion. Wen nos bai Radio Delta pa trece nos peticion, Tata. Tata bo ta contesta bo yunan. Tata nos peticion ta yega trono riba nos tata sesegado tata e contestesa nos a scucha nos a tende nos ta haci tambe Señor loke bo ta papia cu nos tambe Señor ca tata bo ta un bon tata tata tur momento bo orea ta mesco cu bina pa scucha nos peticion tur esunnan bay dilanti caba Tur esunnan mester bai ainda, Tata. O Tata, bindichó bo yunan. Bindichó nos pastornan. Oh, sí, Tur Señor. esunnan ta trese bo palabra. O Tata, bo ruman Aishel, su radio, Tata, e radio ki ta hopi bindishoná. Nos por tende bo palabranan. Nos por abrie, nos por tende bo palabra. O Tata, bindishoná nan. Bindichó tur e lidernan. Bindichó tur e Ansianonan, mi ta pone kada ansiano dilanti bo trono, manera Oh, Brother sí, Señor. Gomez, Brother Aishel, Tata. Oh, Tata, tur e yunan ta bai trese bo palabranan. Tata, yena nan ku Spiritu Santu. Spiritu Santu di Dios, baha riba nan, proteka nan, warda nan, warda nan salido, warda nan drentado, warda nan kas, warda nan famianan, warda tur esunnan nan no konosé, Tata. Nos a pidi Bo den poderoso, presioso nomber di Hesus. Tata, tur esunnan ta malu na Oh, sí, hospital. Oh, Señor. Tata, mi ta pone nan dilanti Bo trono. Tata, mi ta pidi Bo supla Bo reseo divino riba nan. Tur esunnan ta haizel ke a hala resea pa kaba ku e mundu aki, Tata. Oh, Tata, mi ta pidi Bo ainda Bo por lanta nan bek. Bo por habri nan wowo. Bo por pone nan bek riba nan pianan, pa nan por keda riba e mundu aki, Tata. Oh, Tata, mi ta pidi Bo, Tata. Tata, mi ta pidi Bo pa tur e dòkternan. Tata, duna e dòkternan e konosementu, e saboria riba de tur loke nan ta hasi. Nan ta hasi un bon trabou. Tata, bendicion e dòkternan, su famianan. Bendicion na entradonan, tur esun na intensive care, a traha den intensive care, Tata. Bo man poderoso ta riba nan, pa Oh, yuda nan, Señor. Tata. Tata, mi ta pidi Bo tambe, Señor, pa nos gobernantenan, nos ministernan, Mi ta pone kada un di nan dilanti bo trono. Tata, yena nan ku Spiritu Santu. Duna nan e sabo di ariba. Ora nan ta tuma un medida, Tata, laga nan tuma un bon medida. Laga nan doba nan ridió. Sklama pa pidi Dios Todopoderoso nan no por. Bo Tata, bo man ta riba nan. E sabo di ariba ta riba nan pa guia nan pa tur loke nan ta hasi pa e pueblonan. Nos a pidi bo, Tata, den nomber di Cristo Oh, sí, Jesus. Señor. Tata, mi ta pidi bo tambe pa mi ruman Lela Valentina. Mi ta pone dilanti bo trono. Mi ta pone su cuatro nietu, Señor. Mi ta pidi bo, Dios Todopoderoso, bo man riba su cuatro nietu. Bo man ta riba dje tambe, riba Lela Valentina, pa tur den nombernan, loke ta yama, tur esunnan ta malu, tur esunnan perde nan famianan. Mi ta pidi bo pa nan tur, Señor. Tata mi ta pidiu pa su yu Angela. Tata mi ta pidiu bo laga su kurpa keda stabil asina Tata. Supla bo resia di bini tur dia riba dje pa el a por keda bon pa e malbario no pone su man riba dje. Nos a pidi bo Tata. Tata mi ta pidi bo tambe pa Roman. Tur mi rumannan den Cristo, tur esunnan mi no conoce, tur esun mi conoce, e dor e famia cu su casa, oh Tata na bida nobo e Tata, mi ta keda contento Señor, con el a hapseta Cristo, con e ta a bay tur momento di seca Cristo, ca Tata seca Cristo nos tur mester bay, ca no tin niun otro caminda ta mas mion cu e caminda di Cristo Tata, e deta teta. Guia nos, a tenta sostene nos. Bo kere ta abo mester lanta mainta pa mira e otro dia mas? A Dios! Sin Dios ta mainta nos no ta nada. Bo nos sin Dios no tin tur cos, Tata. Den nomber di Jesus, Oh, Tata, sí, corda riba Señor. tur mi bisiñanan. Mi ta pone tur mi bisiñanan dilanti bo trono, Dios Todopoderoso. Bo man ta riba nan, bo man ta riba nan yunan, bo man ta riba mi famianan, mi nietunan, mi suegranan. Den poderoso nomber di Hesus, Tata mi ta yama bo danki pa Curaçao. Tata bindicion nos pais, bindicion e awa seu, bindicion e solo tambe. Dios a laga sali pa seca e pañanan, pa seca e tera, despues awa Amen. ta bini trobe. Oh Tata nos ta gradeci, tur mi barinan ta yena cu awa. Wanneer e awa no ta bini mas, Tata mi por trepa mua e e cosnan loke mi perde pa Amen, cuba nan. amen. Nos ta yama danki. Danki, A tur Señor. kos mi ta yama danki. Mi toboka mi pia mi ta yama bo danki, ka e pia por bira mi bida tambe. Danki pa mi ruman Gomez, danki pa e palabra tambe, loke ta bai trese pa e pueblonan. Ta hopi tin hamber, hopi tin sed pa e palabra. Den nomber di Hesus. Danki ruman Gomez, Dios bendiciona bo. Amen mi ruman, danki pa yama un feliz dia. Dios bendiciona bo mi querido ruman. Si oyentenan nos a manda un mensahe ku nos a prepará un palabra di kurashamentu awe meinta ku ta titulá Konfrontando Oposishon. Nos ta wak awe meinta Salmo 84. Salmo 84, versíkulo 6 ku 7 ku ta bisa nos, Pasando dor di e vayenan di bálsamo di baka, nan ta hasié un fuente, nan ta hasié un fuente i tambe un fuente, un oasis ku tambe e promé yubida ku tap'é. Nan ta bai di forsa pa forsa i nan tur ta presentá dilanti di Dios na Sion. Oyentenan, nan ta presentá dilanti di Dios, e Dios di diosnan. Por ta tin oyente awe meinta ta skuchando anto ku ta pasando den momentonan difísil. Anto momentonan difísil ta pone nos tin bia ta hasi kosnan ku no ta kuadra pa e hende di Dios. E no ta kuadra ku e hende ku ta bisa su konfiansa, su fe ta den Kristu. Manera mi a tende mi ruman a presentá un ratu ei, nos ruman Yvette, ku e manera nobo ku tin awor aki di drenta bo kas. E situashon ku nos ta bibando aden ta pone ku e pueblo ta yega na tur sistema, inventá tur sistema pa nan por yega na nan nesesidatnan. Lubidando ku Señor a primintí nos ku E ta esun ku lo supli den nos nesesidatnan. Lubidando e speransa ku Señor a papia di nos kuné. Pero, kiko ta pasando? Ku hopi di nos ta konfrontando oposishon. Kosnan ku no ta bai segun deseo, kosnan ku no ta bai manera nos a pensa. Por ehèmpel, bo ta haña bo ku un hende e no a pensa nunka ku e lo pèrdè trabou. E ta tin un bon trabou trahando ku ta supli den su nesesidatnan. Di ripiente kos a bai di un forma òf otro ku el a pèrdè su empleo. El a bira desempleá. Anto e no tin kaminda di kohe. E no tin un entrada mas. E no tin un entrada pasobra ora e yega kaminda e por haña un algu ku e por ku por yud'é alimentá su famia, bo ta tende ku bo ta muchu hóben, bo ta muchu yòn, pues buska trabou. Kamen kaminda bo tin ku haña yudansa. Ku ta di gobièrnu pa e ònderstant ku nan ta duna bi, ku por sierto no ta yega pa nada, asta esei ta wòrdu ningá. Anto nos ta haña nos e ora ei ku e hende tin ku kome, su famia tin ku kome. Anto Tur kaminda nan ta pidi yudansa, kaminda nan por pidi, ku ta bisiña, ku ta ruman, ku ta iglesia, noem maar op. Anto no ta hañando, nan ta inventá nan manera pa yega den nan nesesidatnan. Anto asina bo por haña bo ku e hende ta drenta kas di otro pa djis pa e nesesidat ke tin ta e kuminda. P'e kome, p'e ku su famia kome. Ke ta korekto esei ta un otro kos. Kon tal nos ta haña nos den e e kaya ei ku nos ta konfrontá oposishon. Nos ta haña nos konfrontando ku e momentunan ku nunka nos a pensa. Nos ta haña nos ta ta buska tur manera sin por yega na nos nesesidatnan. Pa tantu ku nos a bisa nos ta konfia den Señor, pa tantu ku nos a bisa nos ta spera riba Señor, pero ora e momento a yega, nos ta pèrdè speransa. Nos ta pèrdè speransa paso e oposishon a pone nos pèrdè speransa. Nos a pèrdè speransa den e kosnan ku Señor a primintí nos. Nos a pèrdè speransa den e Dios ku nos ta proklamá na otronan pa konfia den Señor, pa spera riba Señor. Pero awor ku nos mes ta den e situashon ei, nos a laga e oposishon dominá nos, pone nos lubidá tur lokual ku nos a primintí. Oyentenan, Hopi ta esnan ku ta pasa momentunan fastioso, i hopi ta hopi ta esnan ku tin momentunan ku kosnan ta den nan kontra. I e Palabra ta bisa nos pa nos pa nos no bira sobresaltá, pero pa nos keda konfia den Señor. Pasobra e kosnan aki Nan no ta dura pa semper. Si bo ta pasando den momento awor aki dificil oyente, mi ke bisa bo ku esaki no ta dura pa semper. Mi ke bisa bo pa bo tene kurashi pa bo keda mira na Señor, pa bo keda den abo su promesa. Ei nos tin ku yega, keda den nos promesa pa ku Señor, ku nos a bis'é ku ta den dje nos ta konfia, den dje nos konfiansa ta, ku ta riba dje nos ta spera. Pa nos laga e situashon den e oposishon ta hiba nos na hasi kosnan ku nos a primintí di lo no hasi. Nos ta den e situashon ku a hiba nos, kosnan ku nos a pensa. Di ripiente nos ta haña nos den e situashon ku nos ta pèrdè tur konfiansa. Kaminda e Palabra di Dios ta bisa nos pa nos no preokupá, pero pa nos bin ku nos petishonnan den orashon i supliká ku gradisimentu. Así e palabra ta bisa nos. Anto nos tin ku tene na esei. Nos mester konfia den esei lokual e palabra ta bisa nos. Paso e situashon ku bo por ta den, kerido oyente, mi sa ku e ta difísil. Mi sa ku e ta e no ta fásil. Pero si nos konfia den Señor ku henter nos kurason, manera Señor a primintí, E no lo laga nos desampará, E lo no bandoná nos, L'e ta ku nos te na fin, kerido oyente. Pues, bo por ta pasando den un seisun di preokupashon, pero no laga esaki duna e enemigu goso. No laga esaki pone bo kai den man di nos atversario. Paso, ta e atversario ta pone nos drenta kas di hende. Ta e atversario ta pone ku atrakonan ta wòrdu tirá. Ta e atversario ta pone ku nos ta hasi tur kos ku no ta agradá Dios pa nos yega na kuminda, pa yega na nos almiento. Asina pèrdè e bendishon real ku Señor tin pa nos. Señor ta bisa nos pa no preokupá. Anto esei nos por wak tambe den Lukas dies 41 kaminda aki Hesus ta puntra Marta dikon Marta ta preokupá i ta molostiá su mes. Ora nos bai den un Pedro sinku tambe. Señor Hesus ta papia pa nos tira nos karganan riba dje, nos preokupashonnan riba dje, oyentenan. Ta promesanan ku Señor a hasi na nos. Anto nos tin ku ankra den e promesanan aki. Nos tin ku reklamá Señor e promesanan aki, kerido oyentenan. Nos tin ku reklam'é e promesanan aki paso E a primintí nos, i Señor ta fiel pa E kumpli ku Su promesanan ku El a hasi na nos, di pa nos tira nos preokupashonnan riba dje paso E mes lo pèrkurá pa nos. I si Señor a bisa ku E ta pèrkurá pa nos, kerido oyente, E lo hasiel. Por ta e momento ferfelu ku bo ta pasando den ta mustra manera kos ta bo tin un ai ta pasando den e situashon ei. Pero mi ke bisa bo oyente ku bo tin, laga mi bisa nos, nos tin ku stòp di preokupá riba e kosnan ku ta temporal aki. Nan ta temporal i engañoso ku ta pone nos kai den trampa di nos atversario. E kosnan aki ta temporal, pues nos tin ku keda den kontakto ku nos Señor Dios. Nos tin ku keda den kontakto kuné ku asina nos por drumi anochi. Pero si nos no ta den kontakto ku Señor, nos ta keda lantá henter anochi pa kosnan ku ta temporal, ku kosnan ta pa un seizoen. Pero nos tin ku realisá ku despues di e seizoen aki ta bin e seizoen refreskante. Anto nos tin ku spera riba Señor. Sino nos ta kai den tentashon, kerido oyente. Sino nos ta kai den tentashon i hasi kosnan ku lo duel nos despues. Ei nos tin ku yega. Señor a bisa nos ku nos bin den orashon serka dje, e ta skucha nos i e ta kontestá nos. Oyentenan. Ta kiko mas nos ke pa Señor bisa nos? Paso el a hasi promesa na nos, el a primintí nos. Wak kon Señor a alimentá Elías. Ora e ta den e ta den nesesidat, ora ku e ta den su depreshon ku e mester a kore pa su bida. Keda bai skondre den e roi. Señor ta ta sòru pa el a wòrdu alimentá. Ora nos wak e israelitanan ora nan tabata den desierto, nan tabata wòrdu alimentá, kerido oyentenan. Asta esnan ku tabata ku ta den oposishon kontra di Señor, kontra e plan di Dios, nan tambe tabata wòrdu alimentá. E manera e palabra ta bisa ku solo ta sali asta pa e mal hende. Awaseru ta kai asta pa e mal hende. Oyentenan. Pues asina ta si nos ta konfia den Señor, si nos ta pone nos konfiansa den dje, stòp di preokupá i hinka nos problema den e man di Señor pa nos akudí serka dje, sabiendo ku lokual ku nos ta pasa den ta temporalmente. Sabiendo ku nos ta drumi ku hamber awe ta temporalmente e ta. Señor tin bo bendishon. Señor tin bo bendishon bo dilanti. Señor tin bo porta habri bo dilanti. Nos dilanti. Anto ta nos mester realisá esei, ta nos mester wak esei, ta nos mester ta den komunion ku Señor, ku asina Señor ta mustra nos, Ey, lokual bo ta den, e seisun ku bo ta den aki. ta pasa. Wak, bo a drenta un otro seizoen awor aki. Bo a drenta un seizoen refreskante, un seizoen ku ta refreská bo alma, un seizoen ku ta bai alimentá bo, un seizoen ku ta bai bendishoná bo kas di famia, bo entrada i bo salida. Pero ora nos pèrdè e kosnan temporal aki for di bista, nos ta haña nos ta kue otro destino, otro kaminda. Anto esaki por pone nos hasi kosnan inhustu, kosnan di inhustisia. Ku asina nos por pèrdè nos bendishon ku Señor ta tin pa nos. Pues, kerido oyente, mi ke enkurashá bo awe meinta ku bo ta pasando dor di momentonan ferfelu. I tin bia e kos por ta asina ferfelu paso bo ta bisa mi ta desviá For di e kaminda ku mi ta pasando aden aki, pasa di un otro kaminda, bo ta haña bo ku mes situashon. Mi sa ku e por ta ferfelu i ku e por pone bo hasi kosnan di inhustisia. Pero mi ke bisa bo, oyente, para ketu. Para ketu pasobra Señor a bisa nos tambe. Ku ningun prueba ku nos ta pasa den no ta nada straño. I te na ora nos ta pasando den pruebanan, semper Señor mes tin un salida pa nos. Semper E mes ta sòru pa un salida pa nos. Ta mesko e seizoen ku ta temporalmente aki. E mes ta sòru pa e seizoen refreskante presentá bo dilanti, presentá riba bo, presentá riba nos kasnan di famia. Ku asina nos por mira e grandesa di Señor den nos bida. Ku asina nos por mira e obra di Dios den nos bida. Ku por oumentá nos fe i papia di su grandesa na otronan, kurashá otronan ku asina nan tambe por stòp di strès pa kosnan ku ta temporalmente, ku asina nan por stòp di strès i mira e seizoen refreskante drenta. Kerido oyentenan, yun seizoen ku bo ta pasando den ferfelu no ta permanente. Esaki nos tin ku tene na bista, ku ora nos ta pasando den momentonan aki, akudí serka Señor. Bai na bo rudia serka Señor. Bai den bo kamber di te paden ayá, bai na bo rudia, akudí serka Señor. Lo bo ripará ku promé ku e dia pasa bai, bo ta tende tok, tok, tok na bo porta òf bo selular ta ring. Puntra bo ku bo ta na kas, pasó tin un kos pa bo. Señor tin su hendenan ku ta sòru di un òf otro manera ta sòru pa pa bo yega na bo nesesidat. Señor ta usa asta e atversario den momentonan asina pa sòru pa abo wòrdu yená den bo den bo nesesidat, kerido oyente. Pues no laga nada desmayá nos, no laga nada afligí nos, sabiendo ken nos Dios ta, sabiendo ku nos Dios ta un Dios todopoderoso, un Dios di promesa, un Dios abundá den su miserikòrdia pa nos kada unu. Ku ta konfia i kere den su grandesa, ku ta spera riba dje, oyente. Pues, awe meinta mi ke bisa bo, oyente, manera e palabra ta bisa nos, ku ora e seizon ku ta temporalmente i pasa bai, mira, e promé yobida ta pa bo bendishon, oyente. E promé yobida ta pa bo bendishon. E soñonan ku bo a dera, kerido oyente, ta biba bèk. Pues, kada stap ku bo dal ta forsa pa forsa. I lo bo mira e bendishonnan ku Señor a primintí abo i ami baha riba bo i bo kas di famia. Tur lokual nos tin ku hasi, no laga oposishon pone nos desviá for di e kaminda real, e zeizun refreskante ku ta na kaminda pa nos. E yobida ku Señor a primintí, e promé yobida, e oasis ku ta bai presentá den nos bida. Ku Dios bendishoná bo oyente, ku e Palabra di Dios enkurashá bo pa bo keda para firme den e kaminda di Dios, ku asina bo por ta bendishoná. Amen. Pues, laga nos keda resa pa otro. Laga nos sostené otro. Laga tur lokual Chistenan, fábulanan ku e atversario por bin kuné riba nos, kontest'é ku bo Dios ta un Dios grandi, bo Dios ta un Dios maravioso, bo ta un Dios, bo Dios ta un Dios ku ta move tur montaña pa abo ku ta kere den su grandesa. Tin dia ku N ta pa bo, ku ta pone bo na bo rudianan, pero mi ke pa bo sa ku tin un speransa mas. Dios su amor. Awe meinta mi ke bisa bo oyente pa bo no perde speransa. Mi ke enkurashá bo pa bo bai na bo rodia. Si bo por bai na rodia ku ta riba bo kama bo ta drumí, sera bo wowo, yama riba Señor su grandesa den bo bida. Yama riba dje paso e ta skuchá bo. I Señor ta kapas pa hasi kos grandi den bo bida. Señor ta kapas pa promé ku e dia aki pasa bai riba e kama ku di malesa ku bo ta e lo bo baha for di for di e kama ei dor di un milagro ku Señor tin pa bo. Promé ku e dia aki pasa bai Señor lo sòru pa bo bo nesesidatnan ta wòrdu suplí, kerido oyente. Nunka pèrdè fe, maske kon bida resulta, paso tin un speransa mas, mi di tin un speransa mas. Dios su amor por move tur e montañanan. E amor di Dios lo move tur montaña cu tin den bo bida awe meinta, kerido oyente. Dios su amor lo kibra cadenanan cu tin bo. Tur speransa disparse I bo no, no por mas kuné I ora sirkunstansianan konsumí bo Mi ke pa bo sa, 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 sa Nos amor por move tur e montañanan, E lo libra bo. Kerido oyente, bo ke pa Señor su seisun refreskante ba riba bo? Yama riba dje awe meinta. Yama, yama. Nos liña ta habri awor aki, tres bia ocho sero dos sero sero ta nos liña di orashon. Yama i pidi Señor pa su seizun refreskante riba bo, riba bo kas di famia. Oyente, bon dia. Dios bendishoná bo, bo ta den aire. Bon dia ruman Gomez. mes. Dios Bon bendiciona dia. ruman grandemente. Mi ke Amen. yama Dios danki p'e aña ku mi kasá por a kumpli ayera, shete seis aña. Ku Dios a Amen. bendicione. Amen. Dios a oumenta su añanan di bida i mi ta pidi Dios pa Dios sigui oumenta su añanan di bida i hasi kosnan grandi p'e. Danki, danki pa tur e orashonnan. Mi ta pidi Dios bendishoná ruman Yvette, bendishoná ruman Rita, ruman Lela, ruman Gomez ku su ruman su kasá i yunan i yetonan. Dios duna rumannan tur forsa. Tur e rumannan ku ta bin hiba e palabra na radio, Dios bendishoná rumannan grandemente i Señor sigui usa rumannan grandemente. Mi ke yama Dios danki pa mi ruman Meredith Meulens ku a operá rudia. Ku tur kos a bai bon, anke tin hopi doló, nos ta keda konfia Dios pa milagernan sobrenatural pa su rudia. I mi ta yama Dios danki pa mi ruman Jenny Verhoezel ku hasi aña wee, ku Dios a hasi kosnan grandi p'e, Dios sigui bendishon'é ku hopi aña mas di bida. Dios bendishoná kada un di mi rumannan stimá, rumannan ku ta bin radio, ruman esun ku e doño, e direktor di e radio. Aisha Dios Licinia. Pastor Aisha, Dios bendicione grandemente y nos yama Dios danki p'e radio e cu ta habri cu nos por trece nos peticionnan y nos ta yama Dios danki p'e mensahe tambe, nos ta yama Dios danki pa oracionnan contesta tambe y mi ke pidi Señor tambe pa tur esunnan cu ta bay haci test di tripa awe, bo conoce nan nan nomber Señor, laga e test sali Bon, ta laga tur kos bai bon ku nan. I mi ta pidi bo Señor tambe pa e señora Shirley ku fin di siman ei ladron a drenta den su kas ku e doshen florin ke ta tin pa kuminda, pa Dios prove p'e i Dios pone su man poderoso riba tur e ladronnan, tene miserikordia di nan ku nan por aseptá bo komo su úniko Salbador. Pasobra nos ta.